Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аинформациатә маҵзура «Интерфакс» адиректор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Гәлиа 55 шықәса ихыҵра идиныҳәалеит. Аслан Бжьаниа ажурналист лаиацәажәараан иазгәеиҭеит, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ахҭысқәа ииашан раарԥшра аус аҿы илшара. Ахәшьара аиҭеит иара убас Аԥсны аҿиаразы иусура. Аслан Бжьаниа Гьаргь Гәлиа изеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, иусураҿы ақәҿиара дуқәа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 134-ҩык. Урҭ рахьтә 20-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоу 50-ҩык рҿынтә быжьҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Зынӡа згәабзиара уашәшәырахаз аӡәы Шәачаҟа диагоуп. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟарақәа рықәныҟәаразы. Аусутә визитла Аԥсны иааны иҟоуп Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа аделегациа идкыланы аиҿцәажәарақәа мҩаԥигеит. Урыстәылатәи аҳақьымцәа раара хықәкыс иамоуп Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭахь инагатәу амедицинатә мыругақәа рсиа ашьақәыргылара. Ишдыру еиԥш, Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара мҩаԥысуеит аинвестициатә программа инақәыршәаны. Аиԥылара ашьҭахь агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи Урыстәылатәи аделегациеи Тҟәарчал иаҭааит. Аԥсны иҟоу Урыстәыла абыжьбатәи арратә база амедицинатә маҵзура аспециалистцәа асанитартә дезинфекциа мҩаԥыргеит аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә хеилаки иара убас аҵиаақәа ркарантин азы аҳәынҭқарратә инспекциеи рхыбрақәа рҿы. Аҟәа ақалақь аиқәырхаҩцәа ргәыԥ аусзуҩцәа ракәзар, адезинфекциа мҩаԥыргеит Воронов имҩаду 11-тәи аҩнеихагылаҿы. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум алахәылаҩцәа рколлега, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор, академик, апрофессор, еицырдыруа аҵарауаҩ, аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа гәык-ԥсыкала ииубилеи идырныҳәалоит, изеиӷьаршьоит аҭҵаарадырраҿы аартра ҿыцқәа, ауниверситет анапхгараҿы аихьӡара дуқәа, аԥсуа иқәра наӡа Нарҭаа ргәамч рынарха. Цәыббрамза 13 рзы Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы Аԥсны Жәлар Реизарахь аиҭалхрақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа Аԥсуа телехәаԥшрала рықәгыларақәа азгәаҭоуп цәыббрамза 11 рзы. Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа хәба, урҭ зегьы абжьыҭара иазхиоуп. Иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа Ҭемыр Абесалом-иԥа Беиеи Ҭамази Гаврил-иԥа Леибеи. Ари алхырҭа ҭыԥ хадаҿы ҩаԥхьа аиҭалхрақәа мҩаԥгатәхоит, уаанӡа аԥхынгәымза 12 рзы иҟаз алхрақәа раан акандидатцәа рҩыџьегьы рахьтә аӡәгьы иахәҭаз абыжьқәа ахьимоуз азы. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа ишьақәдырӷәӷәеит аҳасаб ахала усбарҭатә усбарҭақәа рахь адепутатра ралхразы Аҟәа ақалақьтә алхратә комиссиа. Акомиссиа аилазаараҿы иҟоуп Адгәыр Лагәлаа, Асҭамыр Матуа, Лана Цаава, Саид Сангулиа, Алхас Џьынџьал. Ақалақь ахадара аҿынтә ақалақьтә алхратә комиссиа аилазаараҿы иҟоуп Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ашәба, ақалақь ахада иабжьгаҩ Рисма Гаджынџьал, аиуристцәа Хамида Купалԥҳа, Аслан Џьынџьал. Рыҩныҟақәа рахь ихынҳәит жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа 2020 ирылахәыз Аԥснытәи арбџьармчқәа рыруаа. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ урҭ ирԥылеит аҳаиртә баӷәазаҿы ргәалаҟазаара зеиԥшроу аилкааразы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Бабышьратәи аҳаиртә баӷәазаҿы итәеит жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа ирылахәыз Аԥснытәи арбџьармчқәа рхаҭарнакцәа зҭатәаз аҳаирплан. Афицарцәа ргәырӷьара ҳәаа амаӡам, избанзар, ари аҩыза жәларбжьаратәи ахәмаррақәа дара раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәт. Уаҟа иҳаман аҭагылазаашьа ҳаԥсынра аӡыргара, уи адагьы иаҳбаз, иҳаҳаз, иаҳҵаз рацәоуп. Ҳгәыӷуеит ҳаԥхьаҟагьы ишахәҭоу ҳҽазыҟаҵаны, иҵегьы ҳхы ԥаҳшәап ҳәа азгәарҭеит аԥсуа команда алахәылацәа. Иаҳбаз рацәоуп, ҳхазыҳәангьы ишьҭаҳхит, иаҳҵеит, иаҳдырбеит, ҳхы алаҳархәит, ажәакала, нас ҳхы ааҳарԥшит, ишҳалшоз ала, аха ҳаԥхьа уажәшьҭа нас иаҳа ҳҽазааӡаны ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Сара хаҭала нас аурысшәала иумҳәар ауӡом, мастер-оружейник зыхьӡыз Пенза ақалақь аҿы имҩаԥысуаз убра схы аласырхәит. Ицәгьазма шәара шәзыҳәан? Уи даараӡа ицәгьан, избанзар сара сыдагьы еиҭах нас агәыԥ иалаз зегьы азыҳәан ицәгьан. Ари аҩыза ахәмаррақәа рҿы ҳхы алаҳмырхәӡацызт, ҳаннеи, ҳа ҳзыҳәан даара ицәгьахеит, аха аҵыхәтәанӡагьы ҳгәы камыжьӡакәа инаҳагӡеит. Сара схаҭала салахәын амастер-оружейник ҳәа захьӡыз агруппа. Уа нас абџьарқәа роуп иҳамаз, апистолет, автомат, апулемиот, убарҭ аимыхра, аибыҭара, нас амишенқәа ҳреихсон, очкоқәа рыла абас изганы, и аамҭа рыԥхьаӡон общий. Раԥхьаӡа ҳахалахәыз ицәгьаны, конечно, раԥхьаӡа акәны ҳахалахәыз ицәгьан, аха иҳалшоз ҟаҳҵеит. Аԥсуа гәыԥқәа реиҳабы жәларбжьаратәи ахәмаррақәа рҿы аҷкәынцәа рхы шаадырԥшыз атәы дазааҭгыло, аҵыхәтәаны ахәмаррақәа реихшьаалагьы ҟаиҵеит. Цәыбран 5 иахыркәшаны ар хәмаррақәа Аԥсынра арбџьармчқәа даара ибзианы, ргәыԥқәа даара ибзианы рхы аадырԥшит. 32 ҳәынҭқарра ахааз 16-тәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Аҷкәынцәа ргәабзиара бзиоуп, ргәалаҟазаара бзиоуп. Зегьы Урыстәыла ҳахьнеиз даара ибзианы ҳрыдыркылеит. Иахьатәи амшала абра ҳаирпланла ҳааит Аҟәа. Ҽааны иаҳа ибзианы ҳхы ааҳарԥшуа. Аԥсуа команда алахәылацәа ирԥыларц аҳаирбаӷәазахь иааит урҭ реиҳабацәа, рҩызцәа, иара убас рҭаацәа, згәырӷьара ҳәаа амамыз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит ареспубликатә ауаажәларратә ветерантә еиҿкаара «Аруаа» ҳтәыла ақьырсиан динхаҵара амаҵзуҩцәа гәыԥҩык излахәыз апресс-конференциа. Уи иазкын Елыртәи ауахәамахь иаагаз анаҩс иргьежьыз аԥшьаса ахьанҵа азҵаара алацәажәара. Шәахәаԥш уаантәи ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла ауаажәларра рыҩныҵҟа акыр ацәажәарақәа зхылҿиааз хҭысхеит Қырҭтәылатәи аполитикцәа Елыртәи ауахәама ҳамҭас иазааргаз аԥшьаса ахьанҵа. Уи акәша-мыкәша ицәырҵыз азҵаарақәа ирылацәажәеит апресс-конференциа зҽалазырхәыз. Изаҳдыруа еиԥш, «Аруаа» аҳәара иҟарҵаз инамаданы, Аԥсны ақьырсиан динхаҵаҩцәа рхаҭарнак аб Никита ихы алархәны, иара убри аикона ушьҭахьтәи Қырҭтәылаҟа ишьҭхеит. Шәгәаанагарала, Қырҭтәылантәи иаагаз аԥшьаса ахьанҵа еиҳа адинтә ҟазшьа аҵоу, мамзаргьы аполитикатә ҟазшьа амоу ҳәа ажурналистцәа рызҵаара адинмаҵзуҩцәа абас аҭак ҟарҵеит. Адин ҟазшьа амаӡам зынӡаскгьы. Ари иамоуп аполитикатә ҟазшьа. Политикцәагьы иааргеит, аполитикцәа иҟарҵаз аҵыхәтәа шәара ижәдыруеит иҟалаз ишыҟалаз. Аиԥылараҿы ақьырсиантә дин амаҵзуҩцәа иазгәарҭеит иахьатәи аамҭазы аԥсуа уахәамеи Қырҭтәыла ауахәамеи аимадара шрыбжьам, уи анаҩсгьы ари аԥшьаса ахьанҵа ҳтәылахь ишааргоз аӡәгьы ишизымдыруаз. Иара аԥшьаса ахьанҵа ахаҭа шыҟаҵоу иазкны ҳауаажәларра рыбжьара ицәырҵуа азҵаарақәагьы шьҭыхын апресс-конференциаҿы. Иара аҭыхра, аҩра, ус, нас, ауахәама аканонқәа ирықәыршәаны иахьырыҩуа амҿаҿоуп. Убри иҭыхымзаргьы, ишахәҭоу абиакны, ишԥасҳәара, егьыс иҭыху, иаҳҳәап, абас ихәыҷу, нас, анцәа исахьа ҳџьыбақәа иҭоуп зегьы ижәдыруеит. Уи иаҳа амч маҷны иамоуп, ани иҭыхны иҟаҵаны ауахәамаҿ игылоу иаҳа амч амоуп ҳәа аҳәара иашаӡам. Ауахәамаҿ есымша абри анцәа иашьапкы анымҩаԥаҳго, ианымҩаԥаҳамгогьы, иара анцәагьы, ацқьа Мариагьы, ацқьацәагьы, аԥаҳамбарцәагьы зегьы ауахәамаҿ иҟоуп. Уи, ҳәарада, иаҳа еилкаау усуп. Егьыс уи амч амаӡам ҳәа аҳәара иашаӡам. Амч анцәа иара илԥха зегьы ирымоуп. Ихыҿсахьахьану амч амоуп уи, ҳәарада. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит ишҿарҵаз аҭыԥантәи аныхаҭыхҩы иҿы Пицундатәи аԥшьаса ахьанҵа анцәа иан лтәы, Елыртәи ауахәама ҳамҭас аҭаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы атәыла ауаажәларра рыҩныҵҟа имаҷымкәа ацәажәарақәа зхылҿиааз ахҭыс, Қырҭтәыла аполитикцәа гәыԥҩык Елыр аҭааразы игәаанагара иҳәеит Аԥсны афырхаҵа, ауаажәларратә политикатә еиҿкаара «Амцахара» алахәыла Виктор Тәанба. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уахатәи сықәгылара иҟалап Сара сгәы ак иаҭахны сықәгылаӡом, аха иҟоу абарҭ ахҭысқәа сгәы иазымычҳаз ажәақәак сҳәар сҭахуп ажәлар схы нарханы. Иахьа ахҭыс сара еиҳараӡак сызхцәажәо убри ауп, абри аҵыхәтәантәи Лаша Сақаниа иааигаз абри ауахәама, нас, икона ааигеит. Иашоуп, дахыццакызар ҟалап, аха абри аҟара аҭацәцәа ҟаҵаны, абри аҟара ирӷыхны, ажәлар ирылаҵаны иҟам, ианым зегь ҳәаны иҟа, ари зусыз дара ауахәама аусуцәа ракәын абри зыӡбышаз, инадгылан, иабаҭахыз абри аполитика алхра, иахьа ҳа ҳазҿу аибафара, ҳара ҳаидымгылар, ажәлар ҳара акаҿы абзиаҿы ҳазкылсӡом, ҳара иаанҳмыжьроуп аӷацәа, ҳара ҳашықәсқәа неихьеит, сара исзахым, сара смаҭацәа уаҵәы иҵегь аӷацәа ақырҭцәа рымазар, ҳазхарҵар, ашьшьаҳәа ҳаицәажәаны, економикоума, нас агьырахь аԥсҭазаараҿы агәылара ибзиа агәылацәа реиԥш ҳаидгылазар, убриоуп сара исҭаху. Сара са саҟара аахана сышбарҳәа подарка ақырҭуа аӡәгьы имҭаӡеит, ф-хык сықәшәахьеит, ф-хык 18 цыра осколка. Сара ақырҭуа дызбар аҵкыс дзымбар иаҳа еиӷьасшьоит. Сабду 37 шықәса раан дара роуп дызшьыз. Аха абри зегь схасыршҭуеит, избан акәзар, ҳазхарҵар, амҩа иаша ҳақәлар, аицәажәарагьы ҟаҵатәуп, аинааларагьы ҟарҵатәуп, ақырҭуа ҳазхаиҵар, ҳара убысҟаноуп адунеиаҿ зегьы ҳаназхарҵо, ақырҭуа ҳазхеимҵакәа, дарбанзаалак 10 ҳәынҭқаррак ҳазхарҵаргьы, ҳара аӡәгьы, хьаас аӡәгьы ҳаигӡом. Сгәы иалоуп цәгьала иҟарҵо аполитика алхны, аҳәынҭқар ицоуп даннеи, арҭ акы иаҿуп, аԥара рымам, аҟәыршь зегьы ифаны иқәҵны ицеит, ихабала игәаламҵарагьы ыҟаӡам, иҵегь атәалаҵара иаҿуп, иаҟәыҵаа. Акызар, сара исҭаху аҭынчра, аԥсҭазаара бзиа ҟалар, ҳажәлар, абарҭ аҷкәынцәа иҭахаз, адамрахыла иасуа иҟамлароуп. Абарҭ аиааира иаагаз наунагӡа Аԥсынра ҟалароуп, ҳҿар рызҳароуп, аҵара рҵароуп, ауаҩра, аламыс, апату, ԥсуаҵас ҳанхароуп, сара убриоуп исҭаху, уаҳагьы исҭахӡам. Абзиара шәзыҟалааит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳреспублика аҟны мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа мҩаԥысуеит аҵиаақәеи ашәыреи ауҭраҭыхи аԥхасҭа рызҭо ахәаҷамаҷақәа рнырҵәаразы. Абри аус Гәдоуҭа араион аҟны ишеиҿкаау иазкуп ҳкорреспондентцәа анаҩстәи ранҵамҭа. Аиашазы, иҳаҩсны ашықәсқәа ирҿырԥшны, сынтәа аҵиаақәа ԥхасҭа ӷәӷәа рызҭоз амармалташьтә птәи америкатәи аԥырԥалыкьи ареспублика зегьы аҟны еиԥш Гәдоуҭа араион аҟынгьы рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷуп. Аха уеизгьы специалистцәа ргәаанагарала абыржәы иҟоу ашоура иахҟьаны уи аҿиара иалагеит. Араион ахадара аҟны имҩаԥгаз ақыҭақәа рхадацәа злахәыз аилацәажәара аҟны иқәгылаз азҵаара хадақәа иреиуан абри апроблема аӡбара. Араҟа ицәажәаз араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Возбеи ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иури Кәарацхелиеи, амашьынатә технологиатә станциа анапхгаҩы Лаврент Сақаниеи ақыҭақәа рхадацәа рахь аҳәара ҟарҵеит, амхурсҭақәеи абаҳчақәеи уҳәа арҭ ахәаҷақәа иахьцәырҵыз аҭыԥқәа шьақәыргыланы, иаразнак ақыҭанхамҩатә усбарҭеи амашьынатә технологиатә станциеи рахь адырра ҟарҵарц. Иахьатәи амш азы араион аҟны алшара ыҟоуп, анхацәа мааҭкгьы нмыршәаӡакәа аҵиаақәа рыхәшәтәра амҩаԥгараз. Уи ус шакәу ҳҭыхратә гәыԥ агәра ҳгеит амашьынатә технологиатә станциа аҟны. Абра Гәдоуҭа араион МТС аҭыԥаҿ шәааир, шәгәы ианаҭаху, абри аамҭазы аан атехника ҳҭахуп ҳәа анышәҳәа, абарҭ атехника игылоу анаҟә шәақәызҭәаны иҟоу ԥшьцырак ҳамоуп. Иахьышәҭаху қыҭас, араион ихьыҭаху хабалак ҳнеины ахә шәақәҳҭуеит. Убри рызынтәагьы хәыда-ԥсадоуп. Абри иахьа ижәбо атехника уаанӡа акәымкәаны переоборудовать ҟаҳҵеит зегьы. Иаршәуеит 8-6 метра, абри аԥша зласуа ингылоу 10 метрак рҿынӡагьы иаршәуеит. Иара убас иахьа Гәдоуҭаҟа иааган ахәаҷамаҷақәа рнырҵәразы аферомон цәҟьа ҳәа изышьҭоу ахархәагақәа. Урҭ 1500 цыра ыҟоуп. Иаарласны Гәдоуҭа ақалақьи араион ақыҭақәеи ирызшахоит. Абри иааҳгаз аптәы зку ацәҟьа ҳәа изышьҭоу ауп. 1500 цыра ҳауит. Араион аптәы ахьнеиуа хабалак рзы 1500 цыра иҳауаз ажәлар рҿы ишаны ираҳҭон. Ирашәҳәахьоу? Иацы аизара ҳаман, ишеибырҭоз, ишныҟәгатәу, ишыҟаҵатәу рызегь дсырбеит, изҭаху идҳарбоит, абас иахьанахыс ауаа рыҭара ҳалагоит. Иахьатәи сцәажәара схы иархәаны исҳәоит, ақыҭақәа иацы аизараҿы ахадацәа ыҟан, ираҳҳәеит, иахьанахыс шәааины ижәгар, ажәлар ирышәҭар сҭахуп, иҟалозар убри иҟаҵаны шәҵааит. Агәаанагара ыҟоуп араион ауаажәлар рҭакԥхықәрала изнеип ҳәа ари аус. Усҟан ауп анхамҩа ԥырхага ду азҭо арҭ ахәаҷамаҷақәа рнырҵәара аналыршахо. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббрамза 11 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит жәлар рԥсахьаҭыхратә наплыхқәа «Аҳәса рнапала» захьӡу раԥхьатәи афестиваль. Уи иалахәуп адекоративтә ҟазара, жәлар рырҿиара, еиуеиԥшым анаплыхтә занааҭқәа ирҿу адизаинерцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Афестиваль еиҿкааҩцәас иамоуп Аԥсны ахәҳахәҭра-аглыхратә палата. Цәыббра 11 азы Аԥсны ахьыԥшымратә парк аҿы ахәҳахәҭра-аглыхратә палата абжьгарала еиҿкаахоит раԥхьатәи анапҟазаратә жәлар фестиваль «Аԥҳәыс лнапала» захьӡу. Ари ахәылԥазы азкхоит аԥҳәыс лнапала еиҿылкаауа, еиуеиԥшым ибеиоу амилаҭтә аазырԥшуа ахырхарҭақәа, урҭ реизырҳара, ралкаара, иара убасгьы азгәаҭара, аԥҳәыс лџьабаа даараӡа ишымариам. Ишыжәдыруа еиԥш, аԥҳәыс иахьа лара лхатә бзазаратә усқәа рыдагьы лхы шалахәу аполитика, абизнес, акультура уҳәа ауп егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Аха аамҭа анлымоу, лара лзанааҭ анаҩс, лыхшыҩзцара еидкыланы аус адылулоит. Иаҳҳәап, аҭырҷҷароума, ааӡахроума, аҭыхроума уҳәа убас егьырҭгьы. Ас еиԥш иҟоу аҟазара аазырԥшуа алахәылацәа ҳара иҳамоуп 50 инареиҳаны. Раалыҵқәагьы шәара агәаҳәара змоу зегьы ижәбар шәылшоит, иара убасгьы иаашәхәар шәылшоит ахәылԥаз аналаго амш азы. Ари апроект ҳалацәажәозар иҿыцуп. Иара традициатә ҳасабала иабжьаҳгарцгьы ҳҭахуп. Ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабыра ари анаԥырҵоз ирҭахын зегьы Аԥсны аҳәынҭқарра ирылаҵәарц. Цәыббрамза 9 рзы аԥсуа спортсмен Ҭемыр Акаба дықәгылараны дыҟоуп Абдулманап Нурмагомедов игәаларшәара иазку еилаԥсоу аиндаҭлара ахкаҿы. Ҭемыр изыԥшуп ибжаласу акапантә категориаҿы аицлабра. Иара апрофессионалтә ринг аҿы имҩаԥигахьеит хеиԥыларак, ҩынтә даиааиуеит, знык иқәымҿиеит. Уажәы ҳаспортсмен диқәшәараны дыҟоуп Хасан Магомедшарипов. Уи ҩынтә аиааира игахьеит, зныкгьы даҵамхацт. Ари ақәгылара ҳаспортсмен изы раԥхьатәи шьаҿахоит адунеи аҿы иреиҳау еилаԥсоу аиндаҭлара ахкқәа рахь анеиразы. Атурнир мҩаԥгахоит Москва, ишиашоу ицо аефир ала уи аиндаҭлара Матч ТВ ахәаԥшцәа идырбахоит. Нанҳәамза 28 инаркны цәыббрамза 6-нӡа Алтаитәи атәылаҿы Ацәаҿы имҩаԥысуан арафтинг азы ахәбатәи жәларбжьаратәи акультура-спорт форум. Сынтәа уи рҽаладырхәит Аԥснынтәи хҩык арафтинг абзиабаҩцәа. Ари аус аҿы ацхыраара Россотрудничество иҟанаҵеит. Урҭ аицлабрақәа ҷыдарақәас ирымаз ҳкорреспондентцәа ирзеиҭарҳәеит хаҭала уи иалахәыз. Ажәабжь иацылҵоит Денис Гергиаԥҳа. Арафтинг адунеи аҿы атурист хырхарҭала еиҳа-еиҳа зыҽзырҭбаауа спорт хкуп, иацуп ашәарҭара, аха иара ахаҭа иунаҭо агәышьҭыхреи ацәанырреи даҽакы иузаларҩашьом ҳәа азгәарҭоит уи бзиа избо. Афорум ыҟоуп ҳәа анраҳалак, ҩакрада уахь идәықәлеит Аԥснытәи арафтинг абзиабаҩцәа. Зегь раасҭа ргәы шьҭызхыз акоуп ҳаԥсуа бираҟ шьҭыхны афорум ҳаҽхьалаҳархәыз ҳәа азгәарҭоит дара. Ԥышәақәа еимданы ҳаицхыраауан, дара рҟынтәи иаҳдырыз рацәоуп, ҳаҟынтәи ирдырыз рацәоуп, ҳацқәа рыхьӡқәа роума, даара ирацәоуп иззымдыруа зынӡа Аԥсны захьӡу. Ҳара ҳбираҟ ааҳартит, убра иҟоуп убри аҩыза ашьха ҷыда Аркту ҳәа изышьҭоу, убрахь ҳахәнеит, 4000 инреиҳаны аҳаракырахь ҳбираҟ убас еимданы, еимданы портретқәа ҭаҳхит, убра нас, иҳалшоз ала, ишҳалшоз ала ҳАԥсны ҳахьӡ ҭаҳгеит. Ари аҩыза аспорт аҿы зегь раасҭа ихадароуп ашәарҭадаратә ԥҟарақәа рықәныҟәара. Ҳтәылаҿгьы арафтинг еиҳа-еиҳа аларҵәара иоуа иалагеит. Иҳамоу аԥсабаратә ресурсқәа уи аҩыза алшара ҳарҭоит. Ҳаргьы ара арафтинг бзиа ҳбоит, ҳхала ҳархоит. Абра аҷкәынцәа ыҟоуп, Аԥсны Adventures ҳәа ркомпаниа. Ҳаргьы убрахь ианаҳзаслак ателефон, аҭел, ҳцоит, убра ҳрыцхраауеит. Арафтинг аартрагьы уадаҩӡам Аԥсынра, убас сҳәар сылшоит, иаҭахуп, аӡқәа ҳамоуп, зегь ҳамоуп, уи аспорт ауп. Ашәарҭагь амоуп, аекстрим амоуп, мап ҳәаӡом, ашәарҭа дугьы амоуп, аха ахәыҷқәа 10, 12 шықәса инареиҳаны алаҵара рылшоит. Ара ашәарҭа аганахьала, ишԥасҳәари, ара иҳамоуп ажилетқәа ҳамоуп, акаскақәа ҳамоуп, ара абжәаӡы уагоит, ана уашьуеит ҳәа уаҩы изаҟаӡам. Сынтәатәи афорум Сибратәи аӡы шкәакәақәа иалахәхараны иҟан атәылақәа жәпакы, аха апандемиа иахҟьаны урҭ рхыԥхьаӡара маҷын. Урыстәыла, Аԥсны, Ҭырқәтәыла, Ҟазахсҭан, Латвиа аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи 80-ҩык арафтинг абзиабаҩцәа рхы аладырхәит. Афорум аҿы аԥышәа аимдара адагьы ари аҩыза аусмҩаԥгатә ҳтәылаҿгьы аиҿкааразы алшара рымоуп. Россотрудничество ахаҭарнакцәа анакәшарҭа аамҭазы ари аусмҩаԥгатә Аԥсны имҩаԥысуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын Еиқәа фымцамч адырра злаҟанаҵо ала, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы цәыббрамза 10 ашьыжь асааҭ 10 инаркны 12-нӡа афымцамч рымххоит Гал, Очамчыра, Гәылрыԥшь араионқәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ҭыԥқәак рҿы амш аҩбатәи азыбжанӡа иқәырԥссоит, адыд ҟалоит, уахынла 17, 22, ҽынла 22, 27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.